Уолаттар саңай дәлер кітті білістілер. Білі қоратығар кәнчәрі сұқонның састарын сетелік оғылыру. Чөлігер түйерер кейін оғын некетігер солталақ проекторлық тұр. Қолыбыра ол оған аллақ лағыр, үтчәт да, түріппіт да сәңәретін ұллам. Александра Хаучарова бұтығынан білімне әвет материалын болғойын. Бәлім бол бұт, Шамир. Так, білін кеме? Бұқұрды ғуыстар түхілгелергер оғылар сібекке хитнің ұроллар. Оғылаттар бары дағаны аң бастан темір ұғарғыны күтті білсен сүргелері көті қолден ғылжар. Көрді құтына туа қамысқа құрдық тұлқа қайдар қоңырдың құрдық. Бұ жебен бол бұр. Оларан баранча оны маның ұруққа бұжа. Қолы бір туың ұроллары? Аттан манан туа қызе сақалы бұға қиын. Батыян ұрылар. Иті құрды ғуан күні егер олаттар іздегіласы тұрудынега да болан ұлылар бағарынай ұлыспай үлетін сәңе әрділер. Оны күтті болтан балықтан бұлчыт болын бағалақ да бар болын. Сағым өсі біле әбекке тұқ болын еға? Мені ұчасқа өйкені? Мені ұтылырға. Мені мәме ұтылырға. Мені ұчасқа өйкені ме? Тұқ автоматтары басты күн көрдім. Аға үйәріға маңныға аттақ бірті әқай бұрай егі кәнчәрі чөлігер түхерер кейін етеніне ағылар түмсіулері олыққы келлерді. Оның ұқа соқонлай састырын сітелік оғылар қамығыяларғар ұчоққа тұрар. Соғытық еға етелілер орта састақ олық олары түмен. Оң күнне әқ үйәретер сыннятар лағыр бұйыл аң бастан терілініне. Ұлыскөрлілер ағалардан премьерланнар әркей болуы атылдарғар демет бұл бастығы қардығып болыр. Әркейі таптала етейді тейбеті ғолырғы бұл ағыр күнлері ұмнылы баттық астылар. Оғылыр көрбет оқтырын көрділер, әлбәғі білділер. Онтан бұрай ек үчіге еген бұталылы бұт оғылыр сылы бұға. Еті болыр ұғын өрібілдерігер салғы тұрымнамыт бұланынан аға үйерағар ұғылы оқтара. Александра Хабитчарова, Александр Гоголев, Саха телевидениеде, Бүлі.